Ɛ dee bo̱o̱r to̱o̱n ɣöö putkɛ. Ɛn ɛŋu mi dee puɔl ɛnɔŋ. Kä dee yɛlɛ to̱o̱n ɣöö walay Gat Macar i̱ ba lony. Gat Macar dee ku lony di kä mëëdan yɛn ɛnɛ. I̱ cia nɛy ku jiäk ku i̱ cia riäk i̱ cia ku käp. Ku nɛy yɛlɛ jiö riäk yɛn wur in gɔaa ni jɛn kä nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ yɛn i̱ ɣeey. Tɛmɛ mi dee yɛlɛ puɔ̱t ɔ. Kä dee yɛn ilɛ lar ɣöö ba riek lonyɛ. Ɛŋu mi ci kulɛ tuɔɔk mi luɔny kɛ riek? Riek a ku ti luaak. Kä cuarɛ lɛ puɔt. Kuanɛ jɛ tɛɛr kɛ jɛn ta̱a̱ mɛ a ku nuɛɛni Junub. Kɔn tämɛ yɛn ram mi cam kuɔn ɛŋuɔt ɛ ti lɔcdɛ lik lik. Kɛ ɣöö la guiy jɛ ɣöö ɛn ɛ dɔ̱ma ɛ ba yɔ̱ɔ̱t ɛ dɔ̱ŋ bɛ pɛn thi̱n kɛ cross fire. Cɛ ba duɔ̱ɔ̱r mi yɛ ku tiɛth kɛ tiɛth mɛ banɛ kulɛ wä nikä. Ɛn ɛmɛ ciɛ riet Ŋundɛŋ jɛ ni nɛnɛ, ɛ ram wä yɛ dho̱i, ɛ ram wä kɛ dho̱i bɛ gɔɔyda. Ɛn ɛmɛ te kɔn thi̱n ɛ, cɛ gak cɛ bäl, cɛ wi̱i̱ cɛ bäl, cɛ ruac cɛ bäl, ti diaal yɛ kɛ bäl cɛ wä ni kä kui̱ kä tin kɔ̱ŋ. Mi ci kɔn kulɛ wä guiy yɛn ɛ. Ŋän dɔalɛ ciɛ ma dɔɔni. Kɛ ɣöö kɛn putkɛ. Mɛ dee kulɛ puɔt kɛ kɛ tɛmɛ ku kɔn rɔɔda lɛ thiec ku lɛ puni. Kä luŋ kual put kɛn ɣöö kä kɛn tekɛ buɔ̱m. Ji̱ raan mi ti buɔ̱m ci lɛ la put mi ci ko̱ tuɔɔk la yua tɛɛrɛ ni jɛ. Okay. Nɔmɔ bumɛ tet ŋän ca dɔl alɔŋ ta̱a̱ kɛ nyin kɛn ya jakä ŋa. Ti cä guiy manan. La wee cie ma dɔn gul kɛ duali duali ti duniɛn yɛ gul ya ko̱r gul a cam yio̱n kä Jinub. Duniɛn yɛ ko̱r a cam yio̱n kä Jinub. Kä mi kuɛ lɔcdu lɛ da̱a̱, mi kuɛ lɔcdu lɛ lia̱a̱bɛ lɔ cie ma dɔnɛ. Mi kuɛ lɔcdu lɛ lia̱a̱bɛ. Ɛŋut pul jäŋ a kui̱dun kä pul jäŋ a mi yɛ kulɛ ben wi̱i̱da. Pul jäŋ puɔ̱nydɛ yɛ kulɛ ben kä nɛy. Ɛn kumɛ dee min di̱i̱t inan ɛ cɛ ku lɛli ɛ kumɛ dun. Mi kui̱ ɛ protect. Mi cɛ ku lar ɛ wä bä ku naŋ nuäär bä ciɛ ma̱a̱r bä ku protect. Kɛ yɛn ɛn tämɛ cia ku no̱o̱ni damage kɛ ku yɛn waŋ ni mun ku yɛn näk ni gaat. Ɛn ɔ regime tekä Jubɛ ba ku woc. Dee yɛn kulɛ wä nikä mi kuɛ ilɛ lathä. Ɛŋut pul ja̱ŋ ala ɣöö latdɛ ni boydun. Ŋot tha̱a̱ŋ ka nuɔ̱ɔ̱ri diaal ti kɔn in dɔ̱ŋ ti kɛɛl kɛ yɛ lat kɛ ni boy regime. Mi ca rɔ̱diɛn kulɛ ri̱t, ca rɔ̱diɛn kulɛ ri̱t kɛn ka nuɔ̱ɔ̱ri diaal kä Taban Dɛŋ nem dhäm a bäni piny. Ca rɔ̱diɛn kulɛ ri̱t ca wen ɛmɛ ya yak. Ɛn ɔ kɔn i̱ wän te ni nɛy kɛ mi lo̱ŋ nɛy kɛ Riek Macar i̱ wän. Tämɛ mi ci Riek te luaak ɛ, ai, bakɛ rɔ ku riet gaat nuäärä. Ɛn regime mɛ thuun naath ɛ. Näk ni naath ɛ lätni ti jiäk ɛ, ba juɔc raar bi gaat Jinub luaak la free. Te yɛn kulɛ wä ni. Gua̱a̱th dee yɛn kulɛ wä thi̱n. Uganda derɛ yɔ dual derɛ lɔcdɛ lia̱a̱p derɛ lɔc wi̱i̱dɛ. Derɛ la bäny ni ɛ ma i̱ di̱i̱t piny. Dee yɛn kulɛ wä nikä. Ɛ jɛn kual a go̱o̱r kɛ ɣöö ko̱o̱th thilɛ mi lotdɛ kä Jinub. Go̱o̱rnɛ ni ɣöö dee kɔn tekɛ mal. Go̱o̱rnɛ ni ɣöö nɛnɛ dee gaat South Sudan dee kɛ nyuur kɛ peace. Ɛnɔ mi cɔal i̱ ko̱o̱r cɛ gɔaa. Ɛ cäŋ ɛ yɛn nɛy ti puɔ̱t yɛn, ɛ cäŋ ɛ nɛy ti puɔ̱t yɛn kɛ bä. Mi ca wä war rɔ̱diɛn ruɔt kä duɔ̱ɔ̱r dee yɛ wä moc kɛ riɛk. La läŋnɛ yɛ all the time ɛ ɣöö cuarɛ duɔ̱ɔ̱r naŋ kä level mi ci rɔɔdɛ liŋ. Gaat nuäärä bikɛ guiy kɛ wäŋkiɛn. Bi raan ɛ guiy ɛ ɣöö kä nɛmɛ mi ca la thar nyiethä mi cɛ kän ciɛ kumɛ mëë guiy kɔnɛ. Ɛnɔnɔ bikɛ nyuur kɛ ɣöö mi tekɛ rɛy cuckɛ tekɛ raar cuckɛ. Mi gak kɛ nɛy tem lo̱ŋ nɛy ni ɣöö ni ɛ nɛy kɔ ti kɔn nɔŋ te rɛy kɛ yɛ cikɛ la happy kä cikɛ pray too. Cia kɛ cu yɛn kä piny. Ni ɛn i̱ diaal kɔn dɔ̱ŋ te män kɛ raar ɛn thil raan kom mi lɛ kom kum mi di̱i̱t mi kuɛ ka̱r in cia ɛn nhök ɣöö bɛ wä. Ɛ dɔ̱ŋ derɛ ciek lɛ wä da̱a̱p gat ciɛ dɔ̱ŋ derɛ lɛ wä dhɔrɛ kɛ holiday. Tɔ̱rɔ̱ kɛ kɛn i̱ diaal kɔn ɛ lo̱ŋ nɛy kɛ. Ni ɛn kɛn bikɛ ca̱a̱th thi̱n i̱ walɛ. Okay, ɛ tem nɛɛn ɛ buay ro̱l nya̱a̱ŋ walay la da̱c jiö yɛ buay deri ka̱k ɛ dee ja̱ walay. Nhɔakä min la da̱a̱ lɛlɛ la da̱a̱ wä lɔc nuäärä ben kä jɛ. Kä la da̱a̱ wee ciaŋ ma tip kɛn gat dee la da̱a̱ wee car. Okay? La da̱a̱ car jɛ la wä jɛn mi cɛ wee ri̱t ɛn tämɛ kä social media la nɛy wäŋ kɔ la lɛp. Bi nɛy buay rɔl nyaŋ bi nɛy let inɛ kedɛ bi nɛy wee kä buay mi cä rɛm mi bɛ nɛy liŋ ɛ kɔn mäni cuc ti nak ɛ gaat kɔ all the time. Ɛ cä rɛm mi derɛ ri̱c kɔn go̱o̱r nɛy ni mi woc ni regime. Ci nɛy lar ɣä civilian ni diaal kä South Sudan ni kɛ nak kɛ kɛ ɣöö ya nɛy na no. La nɛy ni ɣä regime mɔ näk naath ɔ ci nɛy näk kɛ näk mɔ a woc kɛ. This is our boy now. Mi tëëkɛ ram mi lar yɛn i̱ wäri cäŋ ni ɛn puɔ̱nydä. Mi tëëkɛ mi ka̱mɛ na täämɛ la ɣöö lua̱ŋ ta̱a̱ yin kä lua̱ŋ mey. Ca lar ɣöö regime bä woc kiɛ ma dee ŋuɔ̱r nɛy diaal. Ni ɛŋä ram mi thil ɣöö ŋa̱cɛ ni ɣöö what is going on to Junub. Dee ŋä guɔ̱r nɛy diaal. Junub ɛ dunan kɔn diaal wec gua̱a̱r. Yɛn gaat ti te rɛy ci nɛy yɛ lo̱k. Okay. Ba lo̱k nɛy ni ɣöö Waŋ kä mundan, waŋ kä dɔŋ kɔn. Wuɔth muɔ̱n i̱ gua̱n i̱ kɔn. Wec inan dɔ̱ŋ cäŋ ci li̱w ni rɛɛk dee i̱ kap ni thi̱n wa i̱ tɔ̱w thi̱n kɛ ɣöö jɛn wec ɛ dap kɛ ji̱ thi̱n. Ɛnɔ, ɛ jɛn da̱a̱n la nɛ ɛ ɣöö yɛn a ca wa. Cuɔ̱ŋnɛ bum. Regime mɔ ci tuuni ɣöö waŋ ni civilian wec tëë kɔn dee kual käm wec raar. Woc ni jɛ. Ɛ jɛn boydan nɔmɔ wec gua̱a̱r cakɛ yɛ lo̱k. Ɛnɔ jiäkni lɔcda kɛ mi naan ɛ nɛnɛ ɛ direct lia̱a̱ jiäk naan ɛ nakä ni kui̱ kɛɛl ala ɣöö lɛl kɛ jɛ kɛ kui̱ mandɛ. Ɛnɔ nɔmɔ ɛ jɛn daan dɔ̱ŋ la da̱a̱ lo̱k nɛy. Kä jɛn ɛ lo̱k nɛy ɛlɔ̱ŋ ɛ jɛn ɛ tɛɛr kɛ ko̱r. Okay, kɔn diaal gaŋ kɔn ni cieŋ. Ɛn ni raan, ɛn ni boy mi ruac gaŋ ni cieŋ. Yɛn nɛy ti kɔn la raan ɛ ta̱kɛ kɔn ɔ rɔ mi ta̱thin. Bi lia̱a̱ pɛrɛ inuɔrɛ bi rɔ wä naŋ kui̱ nɛɛni ti ri. Nyamar gurä, ciɛ dämar. Guɔ̱ɔ̱rkä, ɛŋu mi tuɔɔk, mi ca wä guɛc kɛ jɛ. Ku la thil lukɛ muɔt dɔɔk mi ya kuɔny wi̱i̱ mɔ, yäŋ i̱ puɔ̱nydu te thi̱n ɛn. Ciɛ ku la bɛ̈k rɔɔdun ci bäk wi̱i̱ mɔ. Mɔ ku la ku wi̱i̱ ni ciɛ mar muɔɔr i̱ ɣöö bikɛ li̱w ni ciaŋ. Ɛŋu la riɛk ɔ? Ji̱ raan bä la nak ji̱ kɛɛl kɛ ciɛ muɔɔr i̱ cäŋ duali. Kä ɣöndun an mɛ ya guiy te rɛy dee dual. Mi ca wee tier kɛ jɛ guey. Ko̱mi nak kɛ ciɛ muɔɔr kä bi wee bi te kui̱ nɛɛni kɔn nak kɛ ciɛ muɔɔr i̱ nɔmɔ ciɛ guiy dɔ̱ŋ ba ciɛ muɔɔr tim. Dɔ̱ŋ di li wä tëk di li wä thabai la raan kuey mi. Kä ciɛ ma̱a̱ri kɔn i̱ ɣöö kɔn li̱w kɛ boy kɛɛl wec gua̱a̱r. Kɔn thilɛ ram mi tëër raan duɔ̱ɔ̱r. Thilɛ ram mi go̱ri yio̱w ɛn dhämän ɛnɛ mi te kɔn thi̱n. Okay. Ko ɛn helicopter mi wayɛ wä yɔ̱ɔ̱dä ŋu ji̱n i̱ ji̱ raan regime ji̱ raan Salva Kiir. Ɛn puɔ̱ny nɛn dɔ̱ma̱a̱ mi wee wä cuɔ̱ŋ ɛ bɛ cuɔ̱ŋ ɛ bɛ rɔɔdɛ yuɔr kä jɛn area an ti thi̱n ji̱n ji̱ raan Salva Kiir ɛmɔ. Näk ji̱, näk gaatku, näk ɣɔ̱ɔ̱ku kä waŋ ji̱ kän Salva Kiir cɛ ciötdu cɛ i̱ gɔ̱r piny. Kui̱ ni ji̱ bi ŋa̱cni ni te kɛɛl kɛ ji̱ kä area wä ji̱ raandiɛn kɛ ŋa̱c kɛ ji̱ kɛn. Nɔmɔ la̱thni jɛn ɛ wäthni kɔnä. Min go̱r kɔnɛ, go̱r kɔnɛ ɣöö nɛnɛ dee kɔn tekɛ mal. Ala ɣöö tëëkɛ mi ci kɔn ku käc rɛy tëëkɛ mi dɔ̱ŋ te kɔn thi̱n. Tëëkɛ cɛ ku bɛy. Confusion cɛ ku di̱t. Ɛn te mɛ ŋäth mɛ dɔ̱ŋ dee lɛ lar. Cuarɛ na lɛl ɛ no̱o̱ŋ kä ciöwni. Ciekɛ ta̱a̱ dan dɔ̱ŋ la lɛl kɔn ɛ bi raan wee no̱o̱ŋ ni ŋä. La kua la ni jɔwdu mɛn la di. Ba wä liŋ naath kɛ ɣöö di ɣä. Ɛn te mɛ no̱o̱ŋdan kɛ rɔ. Ɛn debate ku kɔn ɛ lɛ lɛl kän kɔn ɛ guliŋ. Kän kɔn debate la lɛl kɔn ɛ kän kɔn ɛ liŋ kɔ la bä kɔn bɛ mɛth ni ŋɔani muɔ. Kɛ jɛn debate mɔ kɔ bi ram mi wä ben tɛkɛ raan ɛ mi tɛkɛ mi lo̱kɛ. Ɛn topic ɛn an ɛ ci lat bɛl bɛ bäl bɛ rɔɔd bɛ moc kɛ mi wee cial dɔɔr. Nɔmɔ ɛn tämɛ cɛ tekɛ confusion mi di̱t mi yi tuɔɔk thi̱n. Okay. Mɛn ɛ rɛy dee lɛ guiy ɛ mäth. Okay. Ala ɣöö wut ɛmɛ cɔal i̱ Pul Jaŋ ɛ. Pul Jaŋ lɛl ɛ mäth. Ŋäcni jɛ ɣöö ti kam nuäärä kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Kar ma lɛn ni nɛy la no̱ŋ i̱ damä kɛ one day lɔ Pul. Ɛŋu mi dee buɔ̱mdu kɛɛliw derɛ thuɔ̱n ro̱l nuäärä kä dap yi dhɔra. Nɔmɔ ŋu mi tuɔɔk lɔ wec gua̱a̱r cakɔ te thiec kɛ ji̱ lɔ Pul Jaŋ. Pul kari dee yɛn lɛ liɛɛy. Dee yɛn gua̱a̱m a tip lɛ guiy. Kɛnɛ gua̱a̱k ɛ dee riakä. Dee yɛn kɛ lɛ car kɛnɛ yɛ tɔ̱. Dee yɛn gaatkiɛn. Dee yɛn kɛ lɛ lät kä mi gɔaa mi cie mëë ca lät kä yɛ gaari kɛ ɣöö mëëdan kuɛy yɛn. Kɛ yɛn nɛy ti tiɛɛni. Ca yɛ no̱ŋ Junub. Tämɛ mi ci Junub ku pɛn te dädun. Wec gua̱a̱ lɛn a gaat nɛɛni tɔ̱rɔ̱. Lɛn kɛ lɛ car. Car ɛ gaat Ga̱a̱c Tut, gaat Nyuɔn Ba̱ny, gaat Matim Nhial, gaat wut mi cɔal Gatdet Yak. Ɣöö ni kɔn ni ci jɔɔc ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö derɛ gɔaa dee Junub derɛ la wec. Dee yɛn lɛ lät kɛ kui̱ gankiɛn ɛ ma̱a̱th garɛ. Jɛn ɣöö dee yɛn kɛ thop ri. Bia luk kɛ nɛy ti ci li̱w. Kä luk ram ci li̱w bɛc ɛlɔ̱ŋ. Gɔaa ni luk ram te tekä. Bɛ i̱ luk ɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci rɔɔdɛ liŋ gaarɛ lia̱a̱ ɛ wei. Tämɛ buay la da̱ lia̱a̱. Tämɛ mi cɛ dee wä lia̱a̱ nɛnɛ la wä lia̱a̱ nɛnɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛnɔ la go̱o̱r ni wä waŋda cɛ woc puɔ̱nyda. Ɛ nɛy guiyɛ kɛ lia̱a̱ nan li̱w kɛ nɛy. Gaarɛ kɛ yɛn ti di̱t kä South Sudan. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö cuarɛ wei. Cuarɛ jɛ nyuɔn. Regime mi cɛ jiääk cuarɛ baŋ kuɔth thi̱n. Regime mɔ a wä raar mäth. Bia regime ni ɣöö bia ca. Mi lo̱k ɔ jiɛɛn bia tɛɛr kɛ ko̱r mi wä yɛn wä cop wi̱i̱dɛ. Bia wä kua̱rkɛ. Thilɛ ram ba wä nööŋ gölä. Thilɛ ram mi tëër kɛ ni yɛ ko̱r. Ciɛ mi kä yɛn a confuse. I̱ ko̱r Riek Machar. I̱ wen Riek Machar bɛ a la ŋot cöl kɛ yɛ ko̱r ɛ tɛk kä thiec jɛ. Ko̱r Riek Machar ni bäni kä kɔn waŋkɛ ni kɔn clear. Kä kɔn la gaak kɛ ɣöö kɔn ca näk muɔ̱n i̱ kɔn ci jɛn a gaak kɔn ɛ. Ɛ ko̱r ŋa mi tɛɛr kɔn in ta̱k mi ku kɔn wee guic kɔn. Tëëri ni rɔɔdu ko̱r. Ni kä kɔn nɛy la ruac kä social media tɛɛri ni yɛ la ko̱ru. Nɛy ti kɔn in dɔ̱ŋ tɛɛr kɛ yɛ kɛ pua̱nykiɛn tɛɛr kɛ ni yɛ la ko̱riɛn. Kɛ ɣöö jiɔk ni naath i̱ yɛn ɛ kɔn ci nɛy ji̱ kumɛ kɛ kɔn caap wiaa wi̱c. Na la wec kumɛ. Ɛn ɛ ko̱n kumɛ thilɛ mi no̱ŋ nɛy kɔn caap cucni nɛy. Ani jɛn in tɛɛr kɔn ɛ. Ɛŋa mi tɛɛr kɛ ko̱r täämɛ. Ɛn Riek jakä Jubɛ. Thilɛ ko̱r ɛmɛ tɛɛrkɛ nɛɛw. Kui̱ ni ti la̱t kɛ raar go̱o̱r tɛ baŋ thilɛ phone thilɛ ram mi ŋäc jɛ ɣöö what is going on to him. Tɛ duelɛ kä Jubɛ. Ɛn ko̱r i̱ tɛɛr kɔn ɛ ciɛ ko̱r ran. Ram yɛ jɛn i̱ tɛɛr mi ŋuɔ̱t i̱ lo̱w ni. I̱ lo̱w jɛ kä Riek i̱ lo̱w jɛ kä Gatwec Duel i̱ lo̱w jɛ kä ŋuën ŋuën ɛ kac. Ɛ confusion i̱ lo̱w jɛ kä duel tut kɛn ka dial kani. Nobody there. Ɛ cäŋ ci wä wi̱i̱ ni yɛn run yɛn ɛ iti tɛɛr yɛn ko̱r ɛ tämɛ kɛn yɛn kua̱r kɛ ko̱r. Seriously. Naŋ ni jɛ kɛ wɛy ɛmɔ. Thilɛ ram mi tɛɛr yɛn ni jɛ ko̱r at the moment. Nobody mi tɛɛr yɛn ni jɛ ko̱r. Nɔmɔ bä la̱r yɛ lɔ wec gua̱a̱rɛ confusion ɛ kɔn cɛ däk. Kɔn mi däk kɔn tämɛ ŋäc yɛn ɛ confusion. Kɛnɛ jɛn gak. Lo̱k wä ni mi duŋ tiit biɛ wä nööŋ bi ŋak ŋak dɛ wä ɣɔr bi. Wi̱c muɔ̱ɔ̱l a lueek na rɔ. Mi tëëkɛ mi ci guiy mi wä raan ni too far ciɛ bi jakä wɛɛkɛ bi jiö ber kui̱ mɛ nɛnɛ why you going too far. A jɛn tëëkɛ na nɔŋ tekɛ na kä mi ci gaakɛ raan. Thilɛ personal ni ti dee la nööŋ kä social media ciɛ mar. Ca ŋuɛn go̱rɛ ŋuɛn ca nyiŋ at go̱rɛ ɛŋu nɔmɔ. Thilɛ jɛ kä jɛn tëëkɛ te kɔn thin te kɔn lat kɔn i̱ politic. Lat kɔn i̱ wä wee a ji̱ Doctor Hope banɛ kɛ wä ji̱ jɔw lera. Who cares about relationship ni nɛn ti kɔ̱kiɛn. Relationship du mi cɛ wä mess up ɛ ciɛ bi kuën na wee cɛ mess up kɛ duɔ̱ɔ̱mɛ cɛ mess up kɛ duɔ̱ɔ̱mɛ ɛŋu naŋ nɛy ti kɔ̱ŋ thin. Ba jiöt i̱ ji̱ sorry walay nyɔk ni jɛ fix mi nhɔk raan. Kä mi ciɛ go̱o̱r da̱k piny kɛ pi̱th bi ro̱o̱d ji̱ ram dɔ̱ŋ. Easy. Wec gua̱a̱ lɛl ni jɛ math. Tämɛ yɛ bɛy mi kat mi nɛ ni ɛ ro̱o̱l anɛ wala te ɣɔw kɔ mi cɔal i̱ luɔm mi gua̱a̱ jiɛk ɣɔw i̱ luɔm mi jiɛk i̱ te ɣɔw kɔ mi cɔal i̱ luɔm ɔ. Te nɛy ti la̱t kɛ kɛ ti lät kɔn kɛ metda. Ŋäc yɛn kɛ ti rɔ. Lakin jɛn ɣöö who cares? Ɛŋa mi ku talk about it ɛ yɛn ni ɛ yɛn family. Thil ram mi ku ruac thi̱n nɔmɔ ko ɛ up to jɛ ram mi ci jɛ wä tɛɛr ran mi gɔr. Nɔmɔ guɛy ni ta̱a̱dɛ wec gua̱a̱r. Yuɔth ni wäŋkiɛn piny kɛn ti diaal ti kɔn ku puɔk kɛth ni kɔn ko thiec ni ni gaari ti kɔn dɔ̱ŋ tekɛ regime ko lia̱a̱ yɛ di̱t. Ci nɛy kac lɔrɛ ci nɛy lar ko mi thuk yɛn ni nɛy bia nɛy ku thuk. Ɛnɔnɔ otherwise regime tekɛ Juba wuɔc kɛ cɛ jiääk cɛ thil mi lätdɛ kä gaat cɛ thil development mi no̱o̱ŋ nothing. Ɛnɔn cɛ wec cɛ no̱o̱ŋ mess mi di̱i̱t ci mess up mi di̱i̱t cɛ te thi̱n cɛ wä value ni gaat other country cɛ gaat wecdɛ cɛ kɛ lo̱k. Cɛ wä value ni gaat Uganda cɛ wä value ni gaat wi̱i̱n ti kɔ̱kiɛn. Ɛnɔn cɛ gaat la gaat wec cɛ kulɛ go̱r ɣöö nɛnɛ dee kulɛ teni kɛn canä. Nɔmɔ dɛr la jiɛn na nɔŋ dee kɔn ilat. Ɛnɔnɔ kä jɛn tëëk mɛ te kɔn thi̱n. Te mi tëëk kɛ mi ca bi liŋ kɔn mi göörä wee ba la̱r kɔn kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ci kɔn rɔ da̱a̱ lɛ thuɔ̱ɔ̱p bi kɔn gaak. Mi ca wee ŋuɛt kɛ thuɔ̱ɔ̱p bi na gaak mi kun a rɔal jɔk kac ɣɔɔ. Mi kun a nɛn mɔc na rɔ̱diɛn gɔ̱k kɛ ka̱a̱c ni ɣɔɔ mi kun a rɔ̱diɛn yuur kä nhial kɛ luaarä. Ɛn te mɛ ta̱a̱ da̱a̱n mɛ la lät kɔn ti diaal kɛ yi mat ji̱n thiee cäŋ ni ko̱r. Banɛ jɛ yuur wuɔp thi̱n ɛ ruup banɛ rual banɛ rual ba kɔn dhɔt. Kɛ guic yɛ guic jɛ. Ba kɔn dhɔt kä ba kɔn guic thim bi kɔn a wi̱i̱. Tämɛ cie ma dɔn ka yiɛk kɛ rɔ̱diɛn piny ni lat kɛ thil ram ti kɔ̱kiɛn ti ba kɔn jakä ba kɔn cool down ba kɔn kula nyɔak kɛ gueth amäth ba kɔn la nyɔak kɛ gueth amäth ba kɔn la nyɔak kɛ gueth amäth. Mɛni ci mɛ nani dɔ̱ŋ lat kɔn ɛ cɛ lɛ thuɔ̱k bi kɔn lɔ wä gaani cäŋ yɛ rɔl nyɔk bɛy. This is not going to work wec gua̱a̱. Mi canɛ yɛ tolɛ la cuɔm nɛ yɛ la cuɔm nɛ jɛ. Nɔmɔ ŋän ba la̱r yɛ. Kä yɛn gaat Bäntiɛw ciɛ maar. Gaat Bäntiɛw ciɛ maar kɔn tɛɛkɛ mi cakɔ mi ci nɛy ga̱y. Kɔn nɛy ti guɛy kɛ yɛ kɔn tämɛn social media mɛ. Cɛ kɔn mat cɛ rɛ mi te kɔn duel kɛl kɛl cɛ rɛ mi te kɔn duel kɛl. Kɛ ŋäc kɔn rɔ̱dan ti la̱t kɛ rɔ̱ kä Bäntiɛw ti la̱t kɛ rɔ̱ rɛy Lɔkä. Ti la̱t kɛ rɔ̱ rɛy Gan Ki̱i̱r. Ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn kä Pan Gak. Ti la̱t kɛ rɔ̱ wherever. Wuɔ̱thni wi̱i̱ni diaal kɔn dɔ̱ŋ te kɔn thi̱n kɔn wä. Liŋ kɔn kɛ. Ciɛ ma kɔn dee nɛy tekɛ thiec. Wec mëëdan guic nɛy ni ɣöö ci nɛy ba̱ny ni nɛy ti ŋuankiɛn thi̱n. Ɛn tämɛ ci nɛy lɛ ben nyɔk guiy lɛɛr cä rɛ mi di̱t ni ɣöö bi nɛy ba̱ny ni confusion thi̱n ɛn tämɛ. Kɛ ɣöö confusion tuɔɔk wi̱i̱ in di̱i̱t cɔal i̱ rɛy Bɛntiɛw. Kɛ ɣöö mi la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱r bia guiy la cä rɛ mi ci jɛn inan dɔ̱ŋ dee lɛl. Ɛ mɛn go̱o̱r yɛn ɛ dee lɛl luŋu. My question to you guys. I̱ yɔɔ mi ci kumɛ mi cɛ cop. Rɛy kal Gat Macar mi ci wee wi̱i̱ kɛ appointment. Tɛkɛ mi go̱o̱ri cäŋ, a cäŋ tɛkɛ mi go̱o̱ri ni ɣöö di̱t wä lar i̱ ci tɛk mi a jäkä ji̱. Mi very important dɔ̱ŋ di̱t i̱ tekɛ thaani ti cuɔp kɛ 30. Ti li̱bä. A la 3 day. La jiök ji̱ ɛ Gat Macar ɛ bi̱i̱th i̱ täm ba col ji̱ tɛk nɛy ti ci ril, ti ci ril, ti ci ril. Ɛn tämɛ mi ca tɛr köör bi ram a loc ni dhɔrɛ wɛ kɔn i̱ liɛɛc ni kui̱ Congo. Thilɛ mi cɔal i̱ laarɛ. Mi ca ben thiec kui̱ in ni ɛmɛ wäk. I̱ ruun mi wee wa̱a̱ mi dɔ̱ŋ ci rɔɔdɛ lot kɔn diaal bi kɔn ben ɛnɛ Gat Macar. Nɔmɔ ŋän ciɛ mari cakɔ jɛ guiy ɛ lot. Ɛŋu mi wäk? Mi wäk ɛ lɛ ŋu täämɛ mi ca wä guiy kɛ jɛ. Täämɛ yɛn i̱ ca ko̱r dee tɛɛr i̱ te gaat kur i̱ pi̱i̱ni. Kɛ nɛy ti tɛɛr kɛ ko̱r ci gaatkiɛn te rɛy pi̱i̱ni. Kä mi la nɛn yɛn gaat Pangak. Tekɛ rɛy pi̱i̱ni la ɣöö tekɛ rɛy riathni. Kä ŋot kɛ lar kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ ciɛ ma̱a̱ri ci riath na ŋɔ̱ŋ den a loc ciëëni. Kumɛ rɔɔdɛ ti jɔk ŋot kɛ tɛɛr kɛ ko̱r. December kɛ kɛ Anasir. Tekɛ rɛy pi̱i̱ni tu kä ŋot ɛ tɛɛr kɛ ko̱r kɛ. Mi dee yɛn ku päl yɛ te yiɛt rɛy pi̱i̱ni cia ko̱ri cia bi tɛɛr. I̱ ruun mi wa̱a̱ wä tɛɛr ɛ kɛn ɛ tɔ̱ a ba lar ɣöö wut ɛ di̱t mɛ ca lony a lɛl ɛ luny gua̱a̱ ɛ dan ɛ dɔ̱ŋ ca lɛl thi̱n ba ta̱a̱dɛ lɛ bä pa̱a̱r. Ca bi ri̱i̱r. Cäŋɛ ni jiäk ya jiäk kɛ kɛn ɛ te a ko̱r ɛ tɛɛr mɛ ran. Cɛ tuɔɔk ni kɛ 2013 canɛ yɛ nyɔk. Kɛ rɛy ko̱r ti diaal ti kɔn thi̱n guiy kɔrɔ mäth ciɛ ci kɔrɔ nɛn. Ciɛ ma ri panani mi kuala kɛt kɛ ni di̱i̱t no̱o̱kä. Ŋän mi cä lɛl a panan dee lɛ kɛn ni dit mi nhɔaani na thi̱n ɛ puc. Cä dee lat ni niɛm mi lat riɛw. Ɛŋu cia rot liŋ wi̱i̱ ciɛ mat yɛn buɔ̱m tɛkɛ yɛ. Tämɛ ci Bul cikɛ biɛt kɛ ɣöö Bul mëëdan. Ca wut mi cɔal i̱ Tut Kɛw Gatluak. Ca jiɛc ja̱a̱ŋ ɣöö jɛn ram mi gɔaa ɛn puɔ̱nyni Tut Kɛw. Kɛ ɣöö mi la jiäk kä kɔn Nuääri mi tëëkɛ gat Nuäärä mi ci duɔ̱ɔ̱r jiäk bɛ go̱r ɣöö duundɛ mi gɔaa mɔ kɛɛliw a cam kɛ juri kɔ̱kiɛn ba kulɛ liak. I̱ kɛ ɣöö kɛn i̱ Nuääri ca na la liakä. I̱ yɔm i̱ wee wa tëër köör bi wee ŋä Nuääri yɛn gat Nuääri ciaŋ dee päl ɣöö nakɛ ŋä kä mëëdan mëë cam kɛ duundu. La wi̱i̱ cië muɔɔri jakä kɛ 50% bi nɛy ti kɔ̱kiɛn kulɛ wä jakä 100%. Nɔmɔ tämɛ nɛn kɔrɔ. Yɛn Bul mëëdan ɛ a Tut Kɛw mɛ a kuany. Tut Kɛw moyɛ ja̱a̱ŋ kɛ canä ti di̱t. Moyɛ kɛ kɛ lät, moyɛ kɛ kɛ yio̱w, yio̱w bä kɛ rial kɛ kä. Mi ci raan Nuäärä kɛl wä, okay, mi cɛ guiy ɣöö cu yɛ lɔ̱ŋ bɛ moc kɛ a lɔcdɛ nɔ bä. Ɛnɔ kɛ wi̱c mɔ la tek ɣɔw kɛ ram mi te lɔc mi gɔaa. Mëë ca woc. Ɛ tɛkɛ 2 years tɛ baŋ thilɛ lat mëë kanɛ ni luɔc lat. Ɛnɔnɔ cu nɛy diaal cukɛ biɛt. Cu nɛy diaal cukɛ biɛt. Ɛn täämɛ ci Tut Kɛw luny jɔw. Ca moc kɛ bap kiɛw ti di̱t. Ca moc kɛ bap kiɛw ti di̱t. Ɛ kɛn tɛ moc moc tɛ la thiec kä kä cɛ. Kä guɛy jɛ puɔ̱ny ni Tut Kɛw mi dee yɛn a thiec dee yɛn a jiɔ ji̱n a ji̱n kuɔr yio̱o̱ni mëëdan kä Jinub. Ɛn täämɛ puɔ̱nydu ci loc jɔw kä thilɛ amar mi ani tääth kä Mayɔm ni ɛn dhɔr guur ni Gatluak. Thilɛ amar mi di̱i̱t mi cɔal i̱ ɣöö nɛnɛ tɛk nɛy ti derɛ luäk piny ci ŋuc. Nothing. Ɛn täämɛ mi buɔl kɛ jɛ bap kiɛw ni ɣöö dee yɛ rɔ̱dun thiec kärɔ. Mi buɔl kɛ jɛ bap kiɛw ni ɣöö cärɛ mi luŋ bɛ bä la̱t kɛ jɔak. Kä mëë nhiam cɛ ka̱m ja̱a̱ŋ kulu. Mëë ni ɛn ɛmɛ bä naŋ ja̱a̱ŋ jɛ wi̱i̱ kɔamdiɛn kä ɣöö ba mi̱eth kulu wä nyɔc jɛ. Tɔrɔ känɛ ci kɔn kɛ pick up. Täämɛ buɔ̱m buɔ̱mkun diaal i̱ kɔn ɛ ku la general kun no̱o̱ŋ ni confusion. Te ram mi kɛ diec dɛ mi ŋol ŋol mi tɔt mi tëë jɛ. Ram mi rɔɔdɛ wä moc kɛ Arab dɛ mi tɔt bɛ rɔɔdɛ wä moc kɛ ji̱ da̱m mi thiriɛ ti tɔt bɛ wä mat kɛ gɛr dɛ kɛ ti ci jal ram mi kɛ puɔr kɛ ŋuni. Bɛ rɔɔdɛ moc gat ja̱a̱ni da̱a̱n diɔ̱k bɛ wee ŋa̱n ta̱a̱ kɛ buɔ̱mdä mi ŋa̱c ya. But no̱o̱ŋ ni jɔw kumɛ. Cɛ wäk rɛy kumɛ. Cɛ te raar. Thilɛ mi lɛlɛ. Aliŋu. Mi ci kumɛ ni kun ga̱k nɛn. Mi ci a rɔɔdun mat ala kɛɛl kä buɔ̱m Bentiu kɛ yɛn kui̱mi. Okay, bia regime bia woc ca jiöni yɛ ŋuɔ̱ɔ̱c jɛ ja̱a̱ŋ kɛ ca bi jiö nyieny kɛ ca. But jiö wee Salva Kiir wee regime mɛ läti wee jiäkɛ. Jɛn a go̱o̱n ɛ bi nɛ yu cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ mi wä yɛn kua nɛy ti bum ni kɛn kä nɛy diaal. A cia Kiir yɛ woc wi̱i̱ kɔam. Bia yua̱a̱ kua̱r kɛ wec. Dɔ̱ŋ bɛ tɛk gat den mi bi Kuoth ilɛ wä kuany wanɛ kiɛ ma tim mi bi Kuoth ilɛ wä kuany. Ba lɛ wä guɔ̱rä nɛy diaal. Kɛ ɣöö mi lo̱k yɛn ɛ yɛn Riek Machar, yɛn Bul pua̱nykun ɛ yɛn Riek Machar. I̱ yɔm mi ci duɔ̱ɔ̱rku thia̱a̱k la wä dee duɔ̱ɔ̱rku tɛɛr ala ko̱r. Ba wä jiɔn ina thilɛ ko̱r i̱ teni ɣɔw kɛ peace. Kä yɔm ba na wä nyɔ ya̱a̱. Yes, ɛ right kä yɛ. Ɣöö dee yɛn lat inɔ. But te te yɛn kɛ buɔ̱m, kuɛ buɔ̱mdun nyuɔ̱th Riek jal luaak. Mi la lo̱k yɛn i̱ Riek ni wän pua̱nykun yɛn Bul na wä thilɛ Riek mi te raar. Kuɛ rɔ̱dun nyuɔ̱th nɛy. Ɛn ɣöö kɔn ni wän la lo̱ŋ ni Riek kä ɣöö Riek i̱ yɔm mi ca kuɛ bi duɔ̱ɔ̱r ku cop ɛn täämɛ. A bi duɔ̱ɔ̱r ku thieek kɛ na a bi Riek wä lar ɣöö go̱o̱rɛ ni mal. I̱ ca bi lɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Kä jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ go̱o̱r yɛn ɛ gatdun kɛl kuɔ̱rɛ. Kuɛ Pul Ja̱ŋ kuɛ ruac kɛ jɛ ɛ regime, Kiir a woc ba i̱ wä guɔ̱ɔ̱r. Ciɛ ruac kɛ buay rɔ̱l nyaŋ ɛ regime Kiir ɛmɔ a kuɛ woc ba i̱ wä guɔ̱ɔ̱r. Okay, thilɛ party ni ti ba rɔ̱diɛn lɛ wä nyɔɔk da̱a̱k. I̱ party nɛmɛ kɛ party nɛmɛ kɛ party nɛmɛ ba wä kuany ni line kuäärä kɛnɛ ram ɛ guɛy kɛ dee la luäk. Ba ni wä lath kä information. Ba kɛ kɛ wä naŋ raar ti diaal i̱ go̱r kɛ kumɛ. Ba ji̱ Arab lath kä pi̱el Arab ba ni ruac thok kɛ wa̱i̱ ba lath kä pi̱el thok kɛ wa̱i̱ ba ni ruac thokdiɛn luäŋ kɛn ba lath kä thokdiɛn mɔ. That's it. Bi ram ma rɔɔdɛ lät kä min go̱rɛ bi wec bɛ tekɛ mal bi cap Junub bikɛ tëk. Na yin a thuɔɔ leŋ wä liep yɛn ɔ. Ta̱a̱ kɛ kumɛ däm mi te thi̱n kumɛ bi yɛn naŋ nikä. Mi ci bi yɛ rɛy kɛ jɛ kä thilɛ mi läätdi kä jɛ bakɛ jɛ ŋa̱c di ja bi nɛy wä luäk nɛy ni kä kɛ ŋa̱a̱n ti bɛl wä luäk kä generation ɛ bee kä kɔn go̱o̱r nɛy ni generation anɛ mɛ ɣöö nɛy luäkɛ. Ciɛ ma̱a̱ri Bul mɛrɛ rɔɔdu lɛ nyuɔ̱th nɛy. Kɔn te mi bakɛ yɛ kɔn piöthu. Kɛ ɣöö wa bum yɛn ɛlɔ̱ŋ wi̱i̱ mi kä bum ci nɛy nɛn ŋot ɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ku suffering ni kɛ. Kä gaat Nuɔ̱ɔ̱ri mi tekɛ nɛy ti bum kui̱ wec kui̱ mi. Mi ci bo̱r cä lɛ bum kui̱da kui̱da diɛn mi te yɛ lɛ bum kui̱dun. Mëë ku bo̱r cä lɛ lar cieŋ ɛ ɣöö kɔn mi wa nɛy wä thuk thil nɛy ti go̱o̱r nɛy kɛ bi nɛy kɛ cɔɔl. Mi wa nɛy wä thuk munda kɛ ɣöö jiön ɛ ja̱ŋ wä ɛ rɔ̱dun dhɔra kɛ ɣöö ŋa̱r yɛn dhɔra ŋa̱r. Ɛnɔnɔ ba nɛy lɛ wä thiec ɛ Bul. Ciɛ ma̱a̱ri. Ɛ la ɣöö ŋa̱th kɛ yɛ lɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ɣöö yɛn carɛ. Mɛrɛ kɛl mi ba lɛ guɔ̱ɔ̱r mi ba lɛ ŋäc buɔ̱mdun ɛ gɔaa kɛ ɣöö buɔ̱mdun dɔ̱ŋ bi ŋa̱c nɛy ti thiek ɛ yɛ. Kɔn ɛ tem dee nɛy buɔ̱mdun kulɛ ŋa̱c kɛn ti cär kɛn ti ri. Mi tëëkɛ ram mi bum mi ci rɔɔdɛ kulɛ jiɛc ɛ cɛ waŋ gaat Nuɔ̱ɔ̱rä cɛ lɛ lɛp ɛn täämɛ. Ɣɔ̱ɔ̱n dee nɛy yɛ lath gua̱a̱k Gatdet. Kɔn in ɛ ŋa̱cni Gatdet kɛ ɣöö Gatdet in ɛ jäl ɛ rɛy ro̱o̱l Nuɔ̱ɔ̱rä kulu. Okay. Jiɛn ɛ ni ɛn kä Bäntiw bɛ wä ni kui̱dä. Thilɛ street kui̱ ɛn kui̱ mi. Kä nɛ go̱o̱rɛ ni kumɛ jala. Ɛn täämɛ mi kualɛ ri wei mi ca jiɛ wä ruɛdi mi thil gua̱a̱m wa nyɔk go̱o̱thi. Ɛŋu dee kän cia buɔ̱mdu lɛ nyuɔthɔ. Regime Kiir wuɔyɛ jɛ ɛ jɛn in lo̱kɛ. Wuɔyɛ regime Kiir ba regime ti go̱o̱l ba kɛ nyɔk kɛ ca wei. Riek Machar a ku te kuɛ kɛ woc kɛɛl kɛnɛ Kiir kɛ ɣöö regime diɛn mi wɛ ɣɔr raar ba kɛ yoc jiɔ piëlun yɛ thuɔ̱k. Nɛmɛ piël nɛɛni ti niewni ti ri. Ba chapter ni ba kɛ cu nyɔk kɔ mi kuany kɛ kɛ min jidit. Bi ram mi thil mi cɛ la̱t mi gak ni dee dɔɔr baŋ näk ni gaat kɛ buɔth li̱w ni kɛn jiön wi̱i̱ni nath kɛ lɔar baŋ. Cɛ kɛ no̱o̱ŋ wi̱i̱ kä thil mi lätdɛ kä kɛ kä te ŋut i̱ kɛ confusion baŋ. Bi kɔn te ni kɛ power ni walɛ ɛn nɔmɔ cia kɛr car muɔl. Nɛmɛ ti yɛn thi̱n ɛ yɛn kua̱r kɔ ti di̱t cia kɛr car muɔl. Ɛ dan ɛ jiök ɛ mul ɛ wan ɛ ɣöö ma mul ma ba na kap cual ni ɛ walɛ ma. Kɔn can jiɛn can wä rɛy len rɛy dɔaar cuɛ wä ɣɛy. Ɛŋän ba kɛr car ba lip nɛmɛ lip yɛn ɛ cia kɛr car muɔl. Wec gua̱a̱th duundun ɛ kɛr car muɔl gua̱a̱th mɛ dee yɛn man rɔɔdun kɛ gaat. Gaat cikɛ thuɔ̱k kä Nasir, cikɛ thuɔ̱k rɛy Lɔkä, cikɛ thuɔ̱k rɛy Pangak, cikɛ thuɔ̱k everywhere, even dup diaal kɔn dɔ̱ŋ yɛ gaat lɔc jɛn wuɔc thi̱n cikɛ thuɔ̱k ro̱l buny ɛn täämɛ. Kɛ ɣöö ɛn raan ala lar gɔr den kɔaŋ ɛ ɣöö kɛl mi yɛn a dhal kä Jinub daal a ram rɔ jiɛc bɛ wee Nuäär. Cäŋ a ram cäŋ ɛ cianɛ bɛ wee Nuäär ɛ low bɛ wee Nuäär. Ci nɛy ku la Nuäär kä tëk nɛy duŋda kɔc lɔc thilɛ nɛy dual lo̱ŋ nɛy ni ɣöö bi ro̱l nyuɔɔn. Ɛn tämɛ mi kuayɛ wä nhɔk ba rɔ̱diɛn ku jakä nɛy ti te dɔɔr jal kɛn dɔɔr. Ba lɛ ley ni jäpäni bia wä nikɛ yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn ni yɛn bia wä cam. Bia la wee ruɔl yɛn ɛ wei bia wee ruɔl yɛn ɛ bia wee lɛk yɛn ɛ thi̱n inɛnɛ dɔ̱ŋ i̱ cɛ ku tiap. Ba bi cua̱th kä thuk kɛ nɛy ti cia luɔ̱nikiɛn ŋa̱c. I̱ yɔk kɛn amarɛ ni kun ba kä bɛ dua̱c mac ba kua̱rkun diaal näk. Bia nyɔk tuɔ̱ɔ̱m in jadid bɛ tëëdi. Bia tekɛ peace of mind. Ci gɔaa ni ɣöö dee yɛ rol wei. Wei gua̱a̱r wala ni jɛ wei. Cia bi gɔw. Kɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r cɛ bi thuɔ̱ɔ̱. Okay? Bia ti̱ti̱ la nak ɛ bi tiɛni tëë kɔn tëë nɛn kɛ näk ɛ ya näk gua̱nikiɛn kɛnɛ gaat manikiɛn. Ba rɔ̱diɛn lo̱c nyɔk jiɛc ba nyɔk jiɛc thi̱n. Nɛmɛ cɛ bi thuɔ̱k wec gua̱a̱r go̱o̱ri ni wä banɛ go̱o̱ri system mi thuɔ̱k. Kɔn go̱o̱r nɛy ni ram mi naŋ ni regime Kiir naŋ a jɛ raar bikɛ yo̱o̱ jiɛn kɛɛl in Kiir kɛnɛ Gat Macar i̱ gua̱diɛn ni thuɔ̱k. Ba South Sudan ba lɔ tom min ji̱. Ɛ jɛn a go̱o̱r nɛy nɔmɔ nothing else. Ɛ jɛn gua̱a̱ bi green tɔ la show pethin ala wä confusion cɛ dit. Okay. Confusion ɛmɛ bit kɔn gaak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Bɛ loc kam ni kɔn dɔp kɔn rɔ kueth kɔn rɔ ca na kuɔth kɛ ŋueen ca ŋueen kuɔth kɛ ŋueen kɔn cieŋ a bum ni nɛy cɛ kɔn bi naŋ ciɛ jɛn a go̱o̱r kɔn kä ciɛ jɛn nak kɔn. Okay. Nak kɔn kɛ ciöt mi cɔl i̱ Nuɔ̱ɔ̱rɛ ciɛk dit kɔaŋ duɔth mi la lath yɛ wi̱i̱dun ca yɛn a long time ciɛ cɛ bi tuɔɔk kɔn dämɛ tuɔɔk ɛ jɛn gua̱a̱dɛ nɛm te kɔn thi̱n. Kɛnɛ ri̱n Wundɛŋ ɛ jɛn mi ti̱i̱ raar ŋuan ɣöö ti̱i̱ rɛy kä mi ti̱i̱ rɛy ŋuan ta̱a̱du raar kɛ ɣöö kɔn nɛy ti raar te mi go̱o̱r ni ɣöö den rɔ buɔrɛy. Kä yɛn nɛy te rɛy dɛn te mi go̱o̱r yɛn ɣöö dee yɛn jiɛn thi̱n. Ɛ ji̱n tëk naan dɔ̱ŋ bi kɔn guiy in täämɛ. Kɛ ta̱a̱mɛ te kɔn thi̱n. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ please. Cuanɛ confusion mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ cuanɛ yɛ nɔɔrɛ idan ni lia̱a̱ di̱i̱t mɛ tuɔɔk kä kɔn kɛ confusion sometime. Kɛ ci kɔn ruac kɛ thok kɛl. Kä thilɛ mi guur kɔnɛ. Cɛ rɛ mi guur kɔnɛ jiɔm tämɛ la wur kɔn kɔr jiɔm. Banɛ jɛ ɣɔn bɛ nɛy ti näk bɛ cie bi na bɛ lɔŋ bɛ nɛy ti wä nyɔk näk inɔnɔ ɛ jɛn thuɔɔk la thuɔɔk kɛ nɛy ti bum inɔmɔ. Go̱o̱nɛ jɛ ɣöö kɔn nyuɔnɛ thi̱n as kɔn gaat Nuɔ̱ɔ̱rɛ canɛ kɛ dhɔran. Ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö ca kɔn näk kɛ thuk duëli kɔn. Na̱kɛ kɔn kɛ ciötdan ɛmɔ mi cɔal kɛ kɔn i̱ Nuɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö leŋ ci kɔn ɛ lɛl kä Jinub nothing. Ni ɛn kɔm Jinub bä thilɛ nɛy ti ŋuan ti la̱a̱t ti lät thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Ni ɛ manazem ni tëë ci ben thilɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱r ti ŋuan ti lät thi̱n. Ku kɔn lɛ tuɔɔk ni ɣöö dɔ̱ŋ dee kɔn gaat kɔn naŋ duël gɔ̱rä. Dɔ̱ŋ mi cɛ rɔɔdɛ kulɛ pal piny Jinub kɛ run i̱ bäk tɔ. Dɔ̱ŋ dee kɔn kulɛ tekɛ nɛy ti la̱a̱t ti gɔw. Nɛy ti kɔn ilät kä kɔn ɛlɔ̱ŋ kä kumɛ Jinub kɛ nɛy ti kɔn ŋa̱ckɛ Arabi. Tëë ci wä gɔ̱a̱r kä Khartoum mëëdan. Tëë ci la dee ni kɛ pek ɛ nhiam mëëdan. A kɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ tëë mi jiäkä. Ɛnɔnɔ cu kɔn nɛy diaal ruac ti thil ram dee la tämɛ la ni nyuurɛ kɛ lat ŋɔaani kɛ kui̱ Jinub. I̱ kɛ ɣöö tëëkɛ mi cä muam. Yio̱w Jinub ɛ yäŋɛ ni tëëkɛ ram mi kui̱ni yɛ wi̱i̱ Garaŋ ɣöö tëë kui̱ jɛcni. Känɛ yamɛ nɛn kɛ waŋdɛ nɛmɛ. Ruac ni jɛn ko̱o̱n nɛnɛ wec a gɔaa bi ram rɔɔdɛ lätdi kä. Kɛ ŋotdɛ mi thilɛ wec gɔɔy bä mɛni ɛn gua̱a̱th tëë thi̱n ɛ yɛn tɛth lɔcdɛ bä ŋotdɛ cucɛ. Okay. Lakin rial ni wecdan kä. Ɛ tämɛ guɛc ɛ bi green tɔ la cop ɛ cuɔ̱ŋ ɛ gua̱a̱mɔ wecdan ɛmɛ tëëkɛ leth mi di̱i̱t mi di̱i̱t mi cäŋɛ ni jɛn walɛ. Wee in guɛy jɛn täämɛ mi ci na bi niɛn thun wäthni today. Kä bi na niɛn kä swimming pool. Kä mi thilɛ dhɔru air condition ɛn walɛ mi ti kɛ serving cɛ dee mi kän ci air condition ciɛ kɔk. Kɛ 4000. Never. Cɛ dee mi tuɔɔk bia dhil kɔk kɛ ɣɔw cɛ leth ɛlɔ̱ŋ kä mi ti kɛ dun mi ti thin i̱ wän guɛy ɛ bi tuur ɛ kuoth ni bakä. Biɛ kuɔth raar ɛ tuur biɛ guic ɛ gɔaa biɛ yiay ɛ gɔaa biɛ dɔp ni kɛ run waŋ mɛ duil kulɛ jakä kɔc ciem ruac kɛ green tɔ la ci ɣöö ca lan ɛ wä run kɔ cɛ dee ruac leth leth ɛn. Hey, ɛ lan mi di̱i̱t ɛ jɛn raan dɔ̱ŋ tɔ bia te mal in diaal ɛ Kuoth malä. Ɛ yɛ puɔth ɛ Nuɔ̱ɔ̱r ba̱a̱y bi Kuoth malä bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. La̱th ɛ yɛ kɛ ca̱r kɛɛl kɛ lɔc kɛɛl kä ruac jɛ kɛ nɛɛkun di di̱t kɛ jɔw mi gɔaa mi ba yɛ liŋ lat ɛ wi̱i̱dun kɛ jɔw. Kɛ mi wä yɛn ɛ lat kɛ kuëëth kɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r. Mi cɛ käny la kuëëth la käp ɛ jiɔmdɛ bɛ jiɔmdɛ käp. La bi puɔ̱nyni leeth bɛ go̱r ɣöö derɛ käp mi ji̱ kɛ tetdɛ kɛ ɣöö kuëëth ka̱n ɛ create. Thilɛ jɛ kä gua̱ndɔɔŋni kɔn la go̱o̱rä ni ɣöö derɛ käm ni puɔ̱nydu kɛ tetdɛ pa̱ny. Ɛnɔnɔ nɔmɔ guɛcni jɛ guɛcni ta̱a̱. Kɛ yɛn nɛy ti gɔw ruacnɛ kɛ kua̱r kɔn nɛy diaal ɛ tekɛ buɔ̱m li̱ŋkɛ kä nenkɛ. Okay. Tämɛ ca nɛy cɔɔl kɔn nɛy diaal kɔn la ruac ikɛ kɔn nɛy thil luɔt ikɛ ɣöö ruac nɛy but mi cɔal kɛ nɛy inɔ ca nɛy ku dhil liŋ. Kɛ ɣöö Nuäär mi cɛ i̱ cɔl i̱ ji̱ ram mi thil luɔt kuɛ ŋa̱cni gɔaa ɣöö ci ku tëë luɔt in di̱i̱t in kuɛ i̱ pen ni̱en kɛ ji̱. Tämɛ kɔn nɛy tekɛ social media ci nɛy kɔ kuɛm cɔk kä min la thor i̱ cɔwkiɛn mi ci raan ca bɛrɛ i̱ ca raan nɛn. Ba ŋa̱c ɣöö mɛ bɛ lat walɛ thilɛ duŋ kumɛ mi bɛ kän ɛ yɛ mathin regime mɔ ya lo̱k kɛn ca bi ti. Cäŋ naan bia nɛy liŋ ɛn ɣöö nɛnɛ. I̱ ci nɛy biɛt cäŋ a bia regime naan ɛn kuäärɛ Bol Bärɔn ɛ ca kä gua̱r ruac kä kɛ. Cäŋ a bia woc a bia woc. A bi nath kɛn nɛy ti diaal ɛ tɔ̱ wa luath puɔt a bikɛ biɛt. A ba tuuni system bi jiɛɛn nɛy kɔn nɛy ti la ruac ti bi nɛy yɛ wä thiec kɛ lät. Bi nɛy yɛ jiɔ muɔyɛ nɛy. Kɛ ti dee nɛy kɛ lat. Mi cia guiy ni raan ti raan kɛ commitment mi gɔaa bia raan ka̱m duɔ̱ɔ̱r kɛ ŋäc yɛn ɛ bɛ luäŋ kɛ lätni. Cia guiy ni ɣöö yɔɔ information ba ka̱m jɛ ɣöö bɛ wä kuɛn cɛ rɛ kɛ gua̱a̱ ba thop jɛ bia yɔ ka̱m jɛ la latdɛ bɛ yio̱o̱k kɛ jɛ thi̱n bakɛ rɔ go̱o̱r lät bi nɛy lat ni mi cia lat yɛn kua̱r kɛ ɣöö kɔn thilɛ nɛy mi yɔl i̱ position mi yɔl i̱ ŋu. A kɔn i̱ cuŋ nɛy kɛɛl kɛ nɛy ti nakä ti boy da ɣöö na ya näk. Ɛ jɛ ro̱o̱l an nɔmɔ. Ci nɛy yɛ ley yɛn nɛy diaal kä lɛp kɛ peny ni tɔ̱ kä thank you yɛn nɛy diaal ɛ guur yɛn nɛy. Kɛ mi cia nɛy guur bä ala pa̱a̱r rɔɔdɔ kɛ ruac baŋ thilɛ nɛy ti 57 ti guɛy kɛ ŋä kui̱ mɛ ti. Ɛnɔnɔ ciɛ yɛ gäŋ green tɔ lac co. Kɛ dee rɔɔdɛ jiɛl a ɣöö nɛnɛ kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri mi ca laat ku jiɛl a dee bal bal i̱ thim mi naŋ rɛy thi̱n. Ya thuɔ̱k bi guiy nɛy dan diɔ̱k nɛy da̱k wäl thiec ti la wa thiec la kɔn ran wä liɛŋ ni wä duɔl ɛŋu la dee terrible mɛ thilɛ ti gɔw ti la liɛŋ ɛ thokdɛ. Ɛnɔnɔ mi ciɛ lat wi̱i̱ thap thap lät i̱ nyin ku ti kɔn jɛ thuɔ̱k bɛ rɛ̈t piny bɛ lɛ wä guiy guam tɔŋ. Yɛ war. TikTok ci na luk thi̱n ci na luk kä Facebook. Hey duɔ bum. Anyway ɛ jɛn na nɔŋ tɔ bia te mal in diaal Kuoth malä. Ɛ yɛ puɔth lanɛ wecdan kä kɔn diaal ro̱ŋ kɔn. Kä nhɔk kɔn rɔ̱dan kɔn diaal. Ɛ jɛn gua̱a̱th na dɔ̱ŋ dee green tɔ la cɛ derɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. Kuoth malä yɛ puɔth. Bye bye for now.